Relasiona ho detensaun ba sidadaun Filipina Arnold Teves Jr., Provedór Direitus Umanus no Justisa konsidera atu estradita ema ida tenke desizaun mai husi tribunál. Deklarasaun ne'e Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio da Silva Guterres hato'o ba STL iha nia knaar fatin Caicoli, Kuarta ne'e. Nia dehan sira-nia ekipa halo fiskalizasaun ba rekolla informasaun, advogadu Teves nian mós kontaktu hodi informa kona-ba situasaun ne'e. Nia hatutan bainhira atu deporta ema no estradita ema tanba desizaun polítika ne'e viola Konstituisaun. Ita hotu hatene katak ita-nia Konstituisaun hatete mós, liuliu artigu 35 hatete mós katak estradisaun ne'e tenke desizaun judisiál. Katak tribunál mak tenke deside. Portantu, la'ós Ministru Justisa ka, ou Ministru Interiór ka, ou Prezidente da Repúblika mak deside. Ne'e tribunál mak deside. Iha Konstituisaun RDTL hateten deportasaun no estradisaun halo bainhira nasaun orijen husi sidadaun ne'e garante katak nia sei hetan prosesu justisa ne'ebé justu, garante la iha sentensa pena de morte no pena perpétua. Terezinha de Deus, STL News.